Наша организация создана инициативной группой, самими инвалидами войны в результате военных действий в Отечественной войне народа Абхазии. Социальной реабилитацией вообще занимаются общественные организации. Ихняя задача — помочь государству улучшить жизнь инвалидов войны, сделать качество жизни лучше, сделать среду более доступной, трудоустроить, дать им возможность участвовать в обществе через организацию. Ведь активность, адаптация в общество происходит через общественную организацию. После Отечественной войны народа Абхазии осталось множество ветеранов, чья жизнь разделилась на до и после. Кому-то пришлось заново учиться жить, ходить, а кто-то и вовсе остался прикован к кровати. Мы долгое время в связи с реорганизацией нашей организации мы к ним не приходили, и теперь мы решили узнать, начиная заново работать, узнать состояние дел, социальное их положение, что им нужно сделать, на что надо обратить внимание, подготовить общественное мнение к тем проблемам, которые есть в социальном плане для этих людей с такой категорией инвалидности. Для того, чтобы во время посещения их совсем с голыми руками, как не получилось, мы обратились к донорам с нашим спонсором письменно. И есть, которые отозвались, и определённую сумму они нам дали. И у нас получилась возможность по 1000 рублей каждому, кого посещаем, чтобы вот на какие-то личные расходы оставить, и всё. Нам помогли ООО «Лидер», Ахәба Аслан Георгиевич, он наш постоянный спонсор, он ежемесячно нам определённую сумму перечисляет. ООО «Алхан», Астамур Амиранович Хаджимба, ООО «Премиум», Гагулия Астамур Геннадьевич, магазин игрушек «Леон», Гублия и Бебия, там учредители, Минеральные воды Абхазии, Сакания Заур Шамилевич. Госкомпания «Абхазтоп» нам выделила 100 литров на эти поездки, и «Стройток» 3000 рублей. Гәыҳалалра Тимур Занҭариа иҭахуп, Арсентий-иԥа, ассоциациа инвалидов, и Руслан Кәачава, директор иазиуа, абри иҳалшоз ахәыҷы гәыҳалалра шәзыҟаҳҵеит. Иҭабуп, иҭабуп, идуӡӡан иҭабуп. Шәаргьы гәабзиара шәоуа, ҽаанбзиала шәнеиуа, иҵегьы уашьҭан иҳалшақәо рыла ҳаицхыраауа агәабзиарақәа ҟаҳҵо Анцәа иҟаиҵааит, шәнаҳәазааит. Зегьы агәабзиара Анцәа ириҭааит, убриоуп Аԥсынра абас иԥшӡахо, ихаахо ҳаԥхьа Анцәа ҳгәы шаҭаху инагӡо Анцәа иааиҵааит, убриоуп самое главное. Сара аиаша сҳәоит, аҟны адунеи аҟны исхәыцуаз, мышкы аиааира збанда, адырҩаҽны сыԥсындаз ҳәа акәын исхәыцуаз, ус аанкылаҿы. Ауаҩы зегьы-зегь сымоуп, я богатый человек, сузхәыцыр, схәыҷқәоуп, саргьы соуп, аиааирагь ҳбеит. Аҩызцәа зегьы агәабзиара шәыманы, шәгәы шәрыӷәӷәа, зегьы-зегь бзиоуп. Нас, хәыҷ-хәыҷы зегьы-зегь бзиахоит, ацхыраара бзианы иҳашәҭоит, уи азыҳәан акгьы сызҳәом, акагь ҳагым, ахәшә азыҳәан уи ҳаибыҭоуп. Уи азыҳәан иҭабуп идуӡӡаны, на самом деле уи аиԥсҳәара иашаӡам, акымзарак сыгыдымыжьыц, ахәшә аганахьала. Сгәы иааҭаху зегьы-зегьы есқьынагьы исоуеит. Что касается блока медицинской реабилитации, то все наши ребята, инвалиды, получают в полном объёме предусмотренный фондом пакет необходимых услуг. Вот социальная реабилитация, это многие наши инвалиды не имеют своего жилья, очень остро нуждаются в ремонте жилых помещений. Нет первой необходимости бытовой техники, бытовые условия очень плохие, не трудоустроены. Лечить лечим, а вот когда уже их, чтобы адаптировать в общество, их надо трудоустроить. Те, кто, допустим, даже вот профпереориентация, да, допустим, я человек с инвалидностью, получил увечья и, ну, с ногой проблемы. У меня профессия, если она была связана с тем, что у меня вот, и теперь я профессию потерял, то в государстве должны были быть такие органы, которые могли бы меня вот адаптировать в общество и переориентировать. Мы начали вот с этой категории особо тяжелой формы инвалидности, и потом мы постепенно хотим обойти наших инвалидов и посмотреть, какое состояние дел у них. У нас была встреча с мэром города, и мы ему объяснили, какие у нас проблемы, говорили о трудоустройстве наших ребят, и он нам предложил подготовить перечень профессий, те, чем могут заниматься наши ребята, и он постарается нам трудоустроить, не знаю, может, не всех, но кого сможет. Каким образом возвращать людей в общество и обеспечивать им нормальную жизнь? Ассоциация инвалидов Отечественной войны народа Абхазии выступает за качественную жизнь инвалидов войны, их трудоустройство, то, как они вновь найдут себя в обществе. Иахьынхо рыҩныҵҟақәа ихаҳԥылаз, ҳахьыҩналаз рыҳәсацәа дареи ус уахынрыхәаԥшуа аҭагылазаашьа хар рымаӡам. Агьыс амала материально анцома ас, убарҭ роуп ирыгу, нас ухыныҩнало, абарҭ рколиаскақәа, рҭыԥқәа излыҩнало, убарҭ бзианы иҟаҵазар акәын ирыӷәӷәаны, аӡәы бжь-етажкаҿ дынхоит, аӡә хԥа, аӡә хәба, рыҳәсацәа ирылшаӡом, рҩызцәа рыцхраауа аҭаху ицхыраара ҽнак, мызкы знык. Агьыс еснагь есымша аԥхынра Ашыра дылбааразын ирцәыцәгьоуп ҳа убра иҟоу ҳахьнеиз. Ҳара иҳалшо ала, абарҭ ҳалагеижьҭеи абри Уача Руслан Мушьни-иԥа абри еиҿкааны иҟаиҵаз агәыҳалалратә ахагылара змоу ассоциациа, инвалидцәа ахагылара змоу, ҳгәы иҭоуп иҵегь ацхыраара раҳҭо, убарҭ ацхыраарақәа абыржәы раԥхьатәи еидаҳкылаз абас ҳрылсит, иҵегь ҳамоуп ииақәоу. Убарҭ рхатә ԥсҭазаара цәгьоуп, рызҿунианы иумбар зҭахым ыҟоуп абарҭ аҭыхрақәагьы. Иԥхашьоит-агьы ҳакәӡам, аха рыԥсҭазаара, рыҩны шьоукы-шьоукы ибзиоуп, рыҩны рыцӡақәагьы, аха шьоукы-шьоукы ус изҭахқәамгьы ыҟоуп, нас дахьиоу, нас ирылшаӡом рхала аҩны, ахәыҷы рацәа змоу роума, ииоуҵәҟьоу роума. Убри азыҳәан хәыҷык ацхыраара иҵегь ибзианы ирымазар акәын аҳәынҭқарра илагьы. Ассоциация инвалидов, это, общественная Сухумского района. Вот это то, что мы смогли вам. Спасибо. Да, хоть что-нибудь это. Спасибо. Желаем здоровья. Сарубат Анатолий. Вот, Анатолий. Тимур. Да, да, да. Тимур Зантария. Я в маске, поэтому я тоже, я узнал по голосу. Да, в маске, пандемия. Мы постараемся почаще тебя навещать. Ну, я нормально, видите, как Ты молодец. Адаптировался, да. Сумел адаптироваться, да. Ну, государство помогает же в чём-то, родственники, друзья. Так что нормально, я справляюсь сам. Я же сам живу. Да? Один, да. Вот как вы смогли адаптироваться? Всё-таки город не приспособлен. Понятно, первый этаж, но вот как вам удалось? Кто-то помогал, может, первое время всё-таки дойти до магазина, до определённого как-то места? Да, ориентировали, да, помогали, изучить вот это вот всё, как у вас вот всё складывалось? Ну, трость есть у меня, вот тросточки висят, трости. А так, ну, как сказать вам, ценности когда есть, вот переоценка ценностей произошла в жизни, и вот как это выразить просто хочу, что жизнь, она, ну, человек живёт один раз, и И когда человек хочет, и помощь приходит, и отовсюду. Ну, то есть, ну, всякого рода помощь. А так друзья, да, друзья помогали. Вот, с АИСа где-то трости выдали, тоже на своём месте. Вот. Ну, подсказывали, как до магазина пройти. Так что и, ну, чему-то научился и готовить, что-то могу приготовить, что-то там убрать, ну, как-то побриться. Это всё тоже вот постепенно. До было, конечно, по-другому, сейчас оно, ну, по-другому, но всё равно стремление жить, и когда есть, и понимай, когда есть в чём, ну, смысл жизни, тогда человек будет стремиться к этому. То есть, ну, то есть у меня вот вне времени это всё, вне старости, то есть у меня ценности такие, что вне времени, вне старости. То есть тоже я независимо, сколько мне вот, как мне, сколько проживу, я на это не смотрю там, или там, как вот объяснить это всё. Сколько вам сейчас, ну, такой бестактный вопрос. 48, 48. Да, и... Ну, вы жизнь не перестали любить? Вот. Нет, нет, нет. Я наоборот стараюсь больше делать для того, чтобы успеть много, побольше сделать в жизни. Вот, ну, то есть, да, вот каждый день он для меня дорог, я ценю жизнь. Дай Бог вам здоровья. Сейчас не вернём и не вернёт никто то, что вы потеряли, но то, что вы улыбаетесь, это вообще обо всём говорит. Шәныҳәазааит. Агәабзиара Анцәа ишәиҳәашьа. Да, спасибо. Убри иԥсҭазаара уанахәаԥшуа, арахь ахәыҷқәа ирыхьуа узымдыруа, аӡәы амашәырла иҽишьуа, даҽаӡәы иҿкнеиҳауашәа, убарҭ ирыхь рзымдыруа, зегь рымоуп, аҩны, аԥсҭазаара рымоуп, афатә рымоуп, ажәтә, амашьынақәа, акрыгрыжьуам. Ари уаназхәыцлак, уанихәаԥшлак, угәы ухьуеит, аиаша азыҳәан, угәы иухьуеит зысҳәо, аԥсҭазаара иҵегь утәеирххоит, уԥсы ҭазар иҭаху, утәеирххоит, убас уаниҿеимцәажәалак, иаргьы убас дыҟоуп. Война — это действительно страшно. Ветераны пережили её и подарили жизнь всем нам. Они не сдавались и всё время шли вперёд, к победе. Благодарность — это то, что мы можем дать нашим ветеранам не только 30 сентября. Им очень нужна поддержка и забота. Уажәы маҷк акәзаргьы абас ҳрылсит иҳалшоз ахәҷала. Уажәы ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳаамҭақәа иаҳнарбоит, агәыҳалалрақәа, ҳацхраарақәа ҟарҵоит, иҵегьы ҳаԥхьаҟа иҳадгылоит, сгәахәуеит, ауаа, агәы змоу иҳацхраауеит, ҳазусҭоу рбоит, изакәу рбоит, ҳус иҟаҳҵо рбоит, нас убри инаркны иҵегьы ацхыраарақәа ҳарҭар, даргьы хәыҷык иҵегьы иҳарманшәалоит, иҵегьы ацхыраара раҳҭон. Абарҭ ателевизор змам, ахолодильник змам ыҟоуп, акостильқәа змам ыҟоуп. Агьи убарҭ ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп, афараҿгьы хәыҷык ацхыраара зҭахқәоу ыҟоуп, ахәыҷы рацәа змоу агьу. Убарҭгьы ҳрыцха, уажәы ачымазарақәа иҟоу, ани ахәшә наган иуҭоит, аха ахәыҷы рацәа змоу амаҭәа, ашәҵатәы, аурокқәа, ани, ари, есымша иҩуа аҳәсацәа ԥхашьоит. Ҳаԥшәма 10 иажәаиоит, ҳаиԥхьаӡоуп рҳәоит, арахь хәҩык-фҩык ахәыҷқәа рымоуп. Мамзар иара диоуп. Наш социальный проект касается девяти человек, которые наиболее нуждаются в связи с тем, что степень инвалидности у них серьёзная. Они нуждаются в постоянном уходе. Наша цель была провести мониторинг социального положения их, узнать, какие у них проблемы, показать, что они не забыты, постараться улучшить качество их жизни, вовлечь в общественную жизнь, сделать жизнь более интересной.